Үтүө күнүнэн! Бүгүн балаҕан ыйын 22 күнэ ыйбыт толору туолар кэмигэр бүгүн биһиги бу Тэйилги диэн сиэри-туому ыытаары кэлэн турабыт. Биһиги турабыт бу Алын Бэстээххэ Төлкө общественнай түмсүү сиригэр. Бу аттыбыт кэннибэр ити балаҕан турар, бу аттыбар бу сэргэ турар. 2011 сыл 11 сыллаахха Төлкө эр дьон түмсүүтэ бу бэйэлэрэ бу балаҕаны тутаннар уонна бу сахалыы сиэринэн-туомунан бу сэргэни туруоран саха эйгэтин оҥорор сыаллаах-соруктаах бу сири ыланнар оттон уонча сыл үлэлээн кэллилэр уонна сүрүн кинилэр үлэлэрин туһаайытынан буолар этэ бу туох диэн уол оҕону төрүт үгэһинэн иитэн уонна дьиҥнээх уол оҕолор бу сир-дойду хаһаайыннара уонна сахалыы үгэһи, сиэри-туому тутуһан, бу билиҥҥи ото бу олоххо-дьаһахха ханнык баҕарар эйгэҕэ кинилэр бу сахалыы үгэстэрин, сиэрдэрин тутуһан олорор дьон буола улааталларыгар туһаайыллыбыт түмсүү. Бүгүн биһиги бу балаҕан ыйын 22 күнүгэр ый туолан турар кэмигэр былыр өбүгэлэрбит үгэстэринэн тэйилги диэн ыыталлар эбит. Бу маннаттан ый туолар кэмэ бу дьахтар аймаҕы кытта ыкса сибээстээх уонна бу тэйилги диэн бу удьуор хаан өбүгэлэргэ сүгүрүйээһин уонна бу уруу хаан аймах дьон мустан маннык сиэри-туому оҥороллор эбит. Биһиги бүгүн бу, бу Айгыр Силик диэн общественнай хамсааһын салайааччыбыт Саргылана Борисовна Николаева кини салайар уонна кини тула биһиги бу дьахтар аймах мустаммыт өбүгэлэрбит үтүө үгэстэринэн бу сиэри-туому оҥороору муһуннубут. Дьокуускай куораттан кэллилэр уонна бу бэйэм дойдубуттан Дьархаады нэһилиэгиттэн эмиэ бу дьахталлар мустаммыт ити сиэри-туому ыытыахпыт. Дьин-дьиҥинэн оттон биһиги бу хахалар буоларбыт быһыытынан бу ый уонна күн хаамыытынан олохпутун-дьаһахпытын оҥостуохтаахпыт. Үгэс эргииринэн диэн. Бу үгэс эргииринэн ыйдар суолталарынан сиэр-туом оҥоһулларын биһиги дьиҥнээхтии бэйэбит оҥороммут, инник эйгэбитин кэҥэтэн иһиэхтээхпит диэн саныыбын. Уонна бу оттон сир туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын, ити этэн аһарбытым курдук. Билигин бу сир мин саныахпар үрдээх бу туох диэн күүстээх туохтаах энергиялаах диэхпин баҕарабын сөп. Бу манна билигин бу Төлкө общественнай түмсүүнү эдэр уолаттар бэйэлэрэ иилээн-саҕалаан общественнай түмсүүнү бу аныгы олох тэтиминэн эмиэ саҥалыы бу тугу түмсүүнү эмиэ иилээн-саҕалаан үлэлэтэн эрэллэр. Ол иннинэ бу ким Уйбаан Иванович кини көлүөнэтин уолаттара кинини тула эмиэ элбэх эр дьоннор уолаттар түмсэннэр бу сири иччилээн уонна үтүө үгэһи олохтооннор бу үүнэр ыччакка кинилэр тиэртилэр диэхпин баҕарабын. Билигин бу түмсүүбүт салайааччытынан Дорхоон Дохсун буолан үлэлии сылдьар уонна кини тула эмиэ эдэр уолаттар, айар-тутар уолаттар эмиэ бары олох аҥы-аҥы бэйэлэр туспа бэйэлэрин талааннарынан, дьоҕурдарынан бырайыагы үлэлэтэ, иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьаллар. Онтон биһиги бу дьахтар аймах, биһи кинилэргэ күүс-тирэх буолабыт. Төһөнөн биһиги бу дьахтар аймах сиэрбитин-туоммутун бу бэйэбит дириҥэтэн, ону бу сүрэхпитигэр-быарбытыгар иҥэрэн дьиҥнээхтии ити сиэри-туому бу үгэс эргииринэн, ый-күн эргииринэн тутуһар буоллахпытына, оччонон биһиги бу ис хоһооммут өссө дириҥээн, кэҥээн иһэр диэн санаалаахпыт. Сөп. Онон бүгүн ити сиэрбитин-туоммутун оҥоруохпут.